Televidente bon bini den nos segmento di receta natural cu nos ta ban comparti recetanan cu sigur bo por come kisas si bo ta na un dieta of bo sa bo ke cuida bo liña un tiki nos ta ban traha un dushi salada pa bo pone banda di bo cuminda banda di bo proteina. Den e caso aki nos ta ban traha un salada di colo y tambe wortel esey ta e base. di nos salada di awe. E no ta coleslaw, pero e base ta kolo i tambe wortel. Pa nos salada di awe nos ta pasa pa tur nos ingredientenan ku nos ta ban mustra bo na kontinuashon. Bo mester di naturalmente e wortel ku bo ta slice chiki chiki, bo sa julienne style, maishi, Cilantro, un tiki mustard, bo ta buska, den e kaso aki nos a buska e Limburgse pittige mustard ku tin tur e simianan di mustard den dje. Si, esei ta pa e base di e sous. Mayones, yoghurt, rasenchi, raw honey, den e kaso aki manera semper bo sa ora nos ta usa honing, nos ta usa raw honey, salu di laman, peper, i garlic powder. Tur eseinan ta spesialmente pa e sous di nos salada. Anto nos tin akinan promente kòrá, promente hel, ai promente, promenton. Nos tin akinan promenton kòrá, promenton hel i tambe nos siboyo i naturalmente e cabbage, e kolo ku nos a laba kaba. Nechi asina aki. Bon, nos ta ban kuminsá traha e sous promé, den e kaso di nos salada di awe. Bon, nos ta traha e sous pa asina e por para i tambe kue su sabor. E yoghurt ta bai. E mayones ta bai. E mustard ta bai. Kuadra ku nos a bisa bo e mustard ku tur su pipitanan. Esei ta dushi. Un tiki salu. Garlic powder. I nos raw honey. Tur ta bai huntu pa nos traha nos dushi saus. E saus di nos salada di kolo i tambe wortel. Meskla. Yes. Nos ta meskla bon pa asina e para, anto e haña su sabor. E yoghurt ta bai dun'é un toke apart. Ya. Meskla tur kos pa asina tur kos por bai huntu. Yes. E ta bai para. E ta bai para pa kue su sabor, ok? Awor nos ta pasa pa bisti nos handschoen pa asina nos por kuminsá kòrta nos bèrduranan. Tur bèrdura kòrda bon ku nos ta laba nan den baking soda ku awa. Laba tur bo bèrduranan laga nan para un ratu pa asina kita tur pesticida, tur loke ku osea nan por ta spuit riba e bèrduranan aki pa asina nan krese nan. Bo ta kita tur ku un tiki baking soda den bo awa. Mi ta laga nan para den ocho minuut asina den awa pa tur tur kos kita, ok. Laga mi kuminsá ku e kolo. Esaki nan tin ku bai chiki chiki. Den e kaso di e kolo aki nos ta saka e parti mei mei, e duru di e kolo. Nos no mester di dje. I den e kaso aki mi a lubida ku mi ta warda tur mi berduranan sobrá pa compost. Bo por traha bo mes vitamina pa mata ku bo berduranan. Yes. Kòrta bo kolo repi repi fini. Mas fini ku bo por naturalmente. Tur ta bai den nos schaal. Den e kaso aki nos a usa kolo blanku. Tin ora bo ta haña e kolo tambe kla kaba, kòrtá den supermarket, anto asina e ta hasi bo bida un tiki mas fásil. Bo mester tin ongeveer mesun tantu kolo ku bo tin na wòrtel, oké? Mesun tantu nan mester ta. Esei ta nos schaal di wòrtel. Mira kaba. Kòrta bo kolo mas chikitu ku bo por. Asina e keda ongeveer pareu ku bo wòrtel kòrtá. Kuru nos ta ban kome awe. Si, si, si. Kuru. Bo tabata sa ku tur loke ku bo ta kome. Mas kuru posibel ta mas salú, sigur no. E ta mantené tur su propiedatnan ku sigur nos kurpa tin mester. Kita e pida aki afó. Mi no mester di e duru di e kolo. Ban ku un mas. Pa nos kontrolá djis e kantidat di kolo ku tin ku bai ta mester ta pareu ku e wòrtel. Nos ta trahando un salada di wòrtel i tambe kolo. Esei ta e base. Natural tin mas ingrediente ta bai aden. Nos ta preparando e base di nos salada, ok? Yes, e ta suficiente. E colo ta suficiente. Hunto cu e wortel naturalmente. Si? Nos ta mezcla un tiki. Un djis aki rato ora ku nos ta pone e sous naturalmente nos ta sigui meskla, ok? Awor nos ta ban pa nos berduranan mas chikitu. Bo ta kuminsá ku bo promenton kolo hel, pasobra e salada aki ta bai ta un salada colorful, ku hopi koló. Si, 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 hopi koló bunita, tur kos manera nos a bisa bo ta kuru, bon? Kuru, kuru. Ora ku tur tur loke ku bo ta usa den kushina, ora ku bo kaska nan, simia, warda nan. Warda nan pa asina bo por usa bek komo vitamina pa bo mata nan na kas. Yes! Un promenton a bai. Salada aki ta hopi hopi fast bo por trahe. Bo por pone banda di bo barbecue, bo por pone banda di bo kuminda, bo por kome plain tambe. Nos tin hopi hende ku ta kome hopi berdura, ku ta vegetariano, nan tambe por hasi bon uso di un salada asina aki. E ta hopi hopi dushi. Y colorido. A ripara cu e rasenchinan tambe ta ey, no? Si, e rasenchinan ta bay duna un toke zoet. Ke men. Stand by. Ya. Nos siboyo. Tambe ta bay corta chiki chiki. Y nos ta usa mitar di nos promenton. Anto ku bon, e ta opshonal. Kende ta spantá mi. E ta opshonal si bo ke pone ku pika. Si bo ta un hende ku ta gusta pikant, bo sa un tiki pika asina aki, bo por us'é. Den e kaso aki nos a nos a lubidá di pone un tiki peper, pero e ta bin, no wòri. Nos siboyo tambe ta bai. Yes. Tambe na bloki chiki chiki. Mhm. There it is. Manera nos a bisa bo, nos ta corta mitar promentón den e caso aki. Bon. Esei ta bai pa compost. Promentón tambe ta bai corta na bloki chiki chiki. Rochas, mi kier sa pone un tan. Sí, pretu. Aki rato ora mi ta mezcla e saus. Chiki chiki, corta tur chiki chiki. Den e caso aki mirando con e si mirando con e baki aki a yena bo por duna mi e komchi chikitu ku si korekto nos ta ban meskla tur kos eiden. Nos falta ainda pa kòrta e silantro. Nos ta kòrta e silantro. Eso, un salada sin cilantro, sin su cilantrico, manera nos colombianonan ta bisa. Tur cos ta haña un klein woord. Hm? Pero di Venezuela tambe ta bin, no? E klein woord. Ok, aki banda? Ok, zuiver. Nos cilantro. Entonces nos ta ban trae salada aki den dos parti. Sobra nos baki ta yen. Anto mi ke pa tur kos ta even den e salada di awe. Bon, nos ta kla pa nos ban meskla. Nos ta ban usa esaki i bo ta kue naturalmente bo base ku ta e salada di wortel i tambe kolo. Coleslaw. Mi mes ta yene bek. Un tiki promenton hel, un tiki promenton kòrá, den e kaso aki un tiki silantriko. Anto Un tiki maishi. Yes. Rasenchi. Mhm. Anto awor nos ta ban mezcla cu su saus. Mi a bisa bo awor ei mi tabata falta e peper pa mi tira den e saus aki. Nos no ta usa promenta, nos ta usa djis un tiki spice di peper. Bon? Ta mira e kaba e mustard ku tur su pipitanan. Mm. Dushi, dushi, riko, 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 riko. Awor nos ta ban meskla. Mezcla tur cos asina tur caminda por haña su bon pida saus. Si? Asina ki ba traha un dushi salada di kolo. Tur e ingredientenan. Bo a mira caba nos a mezcla tur traha su bon saus pa asina e salada aki tin su bon smaak. Anto e ta hopi crocante. Ora cu bo ta come bo ta sinti con bo ta bo ta kou riba e wortel, bo ta kou riba e kolo. Hopi dushi. Wak e colorful, hopi dushi, anto awor mi ta bai purbe. Mi kue un tiki di tur kos, un tiki kolo, un tiki mm. Mm. Bo salada di kolo i wòrtel ku tur e ingredientenan aden. Trah'é i laga nos sa kon el a smak.